Daamid ja poistüdrukud, teie kõrvedesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 399, see siin on soojendus esinemine järgmise nädala tarbeks, sest suur 400 on lõpuks ometi kohal. Ja siis kui te vaatate internetist 400, siis te teete asju valesti. Mm-hmm. Aga kas meile võib kingitusiga tuua või? Ah, tehke, mis tahate. Minu arust kõige oluline on see, et kui te tulete kohale, siis te ostate mökku paarist õlut. Ja. Meile. Ostate endale eelkõige, ära ole isekas, eelkõige ostate endale õlut. Või noh, tegelikult suva kellele te ostate, peasite ostate õlut sealt. Või, või muud jooki. Ja. Peasite annate raha mökkule. See võib apelsiini mahka olla. Me õigustaks meie eksistentsi. Et juhul kui me tahame veel ja. Mökkus oma nägu näidata. Mhm. Sest ma seal üks nädala vahetus käisin, nagu ma rääkisin, tundsin, et ma olin Tartusse jäänud, aga ma arvan, et ma kunagi tahan veel Tartusse minna. Mõtles, et lähed enda arust mökkusse ja siis avastad, et ei, tegelikult see ongi Tartu. Aga mulle väga meeldiks see, kui saade, meie 400 saade oleks, rõhutan, mõistuse piires kaasatud. Ehk siis publik, kes siis sinna tuleb kohale, on ostnud paarist soovitatavalt õlut, oleks ka nagu kuidas viisakas. Siis öelda? Viisakas. Käituks viisakalt. Mitte nagu, mis see kuredi väljend on, mis ma otsin? Hmm. No, et nagu, no, et ta tunneks, et on osaline ja et ta aga nagu oleks osaline. See on mitte proaktiivne siis või? Ma ei tea, mida sa mõtled praegu. Äkki on proaktiivne selle väljendi nimi? Lihtsalt on osaline, that's about it, nagu see võtab. ma tahan targem välja paista, kui ma päriselt olen, kui see on mu elu moto, vaata. Ma siis Twitteris oli mingi case, oli keegi kurtis Kaja Kallase kleiti üle, siis kasutas mingit sõna, sugesteerima. Aga see oli mingi kunst ajaloolane, raudselt tekkas, sest nad on kõik siuksed, et nagu mingi, kuidas öelda mitte midagi nii, nagu jääks mulle, et sa oled midagi öelnud. Mhm. See on EKA kunstajalugu, kui tervitanud õppejõudusid. See on kõik vist mingi õppejõudude teema, et nad üritavad nagu fansid olla, aga no. Nad saavad aru, et nad on lihtsalt õpetajad. EKAs oli see eriti, sest et meil oli näiteks fotoosakonna ukse peal oli kirjutanud sõnad, mida tuleb kasutada äärmise ettevaatlikkusega. Neist üks oli diskursus. Ja siis sa lähed oma tollaaegse fotoprofessori kureeritud näitusele ja siis sa loed seda kuraatori positsiooni. Ja mida seal on kasutatud? Diskursus. Diskursus on nii hea sõna. On küll, jah. Tulge võtke osa diskursusest 5. Detsembril mökkus. Algusega kell 19.00 olete oodatud. Program võiks kesta umbes 2-3 kuni... Issa tümal. kuni 4. Vanad inimesed tahavad magama ja 2 tundi. Kas oleneb sellest, kui kiiresti me suudame selle programmi konsentreeritult ära teha? Mm-hmm. Oh, kus ma mõniskum see sõna siia sisse panin. Yeah. Ja seega tegelikult sõltub natuke minust, sest et ma saan aru, et minu peale jääb kanda see lavastajak pool. Ja diskursusest. Minu diskursusest. Mm. mida me hakkame tegema? Looma. Hakkame looma. Kas meil on nagu mingi teemapidu ka, et me peame kostüümides sinna kohale tulema? Jaa, küsimus. Sa pead kehastama Allanit. See level 1 teisitasele podcastist tuttavat Allanit. See on lihtne. See on väga lepo. Ja katsu sa sellega mitte hakkama saada. Garanteerin sitad naljad. Väga sitad naljad. Jah, nii. Juba on pool võitu. Ja. Ma rääkisin nädalavahetusel Tommiga sellel teemal ja siis Tom ütles, et ta praegu iga päev kulutab 30 minutit sittade naljade kirjutamise peale, mida ta siis 5. detsembril esitada tahab ja tema jaoks on sitad naljad on nii naljakad, et tööle jõudes ta põhimõtteliselt 5 minutit parklas naerab ise nende naljad üle ja siis läheb alles tööle. Mul on selline tunne, et minu materjal läheb lühikeseks sel juhul. Peab ka hakkama rohkem vaeva nägema. Aga siis noh, nali seisnes selles, et mõni nagu nutab parklas 5 minutit ja siis läheb tööle, on, aga kuna noh, mersus nutetakse, audis naardakse. No, peaasid... Ma juba Stenni kostitasin sitade naljadega, ma ise ei naernud nende peale, aga ma ei tea, ma loodan, et äkki Sten veidi naeris. Jah, ei väga tore oli. No jah, ei naer.
Ei, tegelikult oli ka päris hea. Aga siis ütleks nii, et tore on. Tore on, jah. Aga koha peal on veel toredam. Anyhow, mida saab veel koha peal teha, on laivis kommenteerida, siis kui küsitakse muidugi kommentaare. Aga me oleme küsinud kommentaare ka iga saatele ja eelmisel korral saates tuli teemaks Viljandi ligidal asuv falluslik skulptuur. Ja Risto kirjutas YouTube'is, et mehed hakkasid tegema oravat, aga välja tuli fallus ning ristisid selle hea tahte monumentiks. Ja hea tahte monument oli selle asja nimi. Oodrõõmule. Oodrõõmule, jah. Kusjuures mul tekis nagu tunne, et kas meil, mis saates oli, absoluutselt ei mäleta seda teemat. Eks see oli täis? Ei olnud. Ma ei ole väga pikalt joond. Äkki selles oli probleem. Aga mul on hea meel, et seda väga head nalja parandati, sest et tegelikult see nali muutub niimoodi veel paremaks. See oli tõesti, jah. Tõesti hea tahtlik. Vaatame siin rohkem meeld. Ei olnud. Väga hea. Väga hea. Väga hea. Väga hea. Cool! Mäletamist mööda ei olnud Discordis ka. Loodetavasti on siis järgmisel nädalal neid küsimusi, kommentaare rohkem. Aga... näed, siin on Allan on jaganud Katrin Lusti videointerviud Raul Velbaumiga, kus Raul Velbaum oli kaine ja natuke häbelik. No sellel mehel ei tundi ikka, et sel momentil väga, väga midagi suust, aga annad õlle kätte, siis hakkab kohe Kas keegi on teda näinud üldse viimasel ajal? Viimasel ajal ei ole. Ta elab siin Kalamaja kandis ja ta ikka aegalt põhja rimi pargipingil tarbib produkte. Okay. Aga vähemalt ta on olemas. Ja. Vähemalt on olemas. See on, ma arvan, et see on juba suur võit tegelikult. Muidugi ma nüüd viimati nägin teda suvel kuskil augustikuus, et ma ei tea. Ma eeldan, et ta on ikkagi hingekirjas. Kindlasti. Iga tähes kommentaare võib jätta ka veebiversioonile saate alla. See number 399, need kommentaarid jõuavad tõenäoliselt ülejärgmisesse saatesse. Seega ärge midagi siukest põhjaparevat või ajakriitilist kirjutage. Aga podcast.level1.ee, YouTube, Discord, Facebook, Twitter, kõik muud kanalid, kus te arvate, et see kommentaar võib meie jõuda, sinna võib neid kirja panna. Videomängud. Andri, mis sa mänginud oled, siis ma tean. Mul oli nii raske nädala vahetus, et ma mängisin inimsuhetega. Aga sellest ma hakkasin podcasti saates rääkima. Nii. See kõlab nii kurvalt. Aga kas mõtlen, kas minu Unity stream tegelikult oli ju peale? See oli reede või neljapäev reede. Kumb ta oli? Pigem siis ma arvan, et kolmapäev. Vaata järgi, mille ma tegin seda Unity streami. Nii, Need for Speed. Sa võtta sealt live kohe. Ja ma olen harjunud, et on videot all, aga nad on ära rikkunud selle 5 päeva tagasi. Okei, ühesõnaga siis ma saan rääkida Need for Speedist. Nii ta on. Aga räägi siis see kohe ära ka, mis me ikka jamame. Mõtlen, proovin meenutada praegu palju, ma viimastest saadetest rääkinud olen. Igal juhul... Tõsi asi, mille ma tegin selgeks, oli see, et Unity modifikatsiooniga on Need for Speed räigelt uus mäng. Kas sa said aru, et kas sul olid need asjad peal juba, ei mis sõita või ei olnud. Need for Speed Heat on tegelikult hea mäng, tuleb välja. Küsimärk. Ja Andre ütleb, jah, on. Ta on nagu kohandatud nii... Et no, see on tunda seda armastust, eks siis kuni sinna maale välja, et kui sa paned simulaatori sõidu kogemuse peale, siis sa päriselt tahaksid seda rooli ja pedaalide ja manuaal käigukastiga mängida. Ja siis seal kõik need, kuna Eesti ikkagist populaarsuselt teine autosport on driftimine, siis kõik need driftimise asjad seal on nagu väga-väga lahedud. Okay, cool. Eks siis väga ootan Unboundi. Mida saab praegusel hetkel juba mängida, kui sa oled eeltellija ja
ja EA Play kasutaja. See oli see draama, kus EA Twitter pani panda. Oota, nüüd ma tahan. Need for Speed Twitter, seda ma tahan küll leida ja mis nad ütlesid. Kas see on alles neil seal huvitas? Nad igal juhu nagu vabandasid selle eest, et, no, et läks natukene lappama. No ups. No aga mida sa ikka küsid nii kogu aeg, pärid ja... Aga no põhimõtte seisnes selles, et Twitteri või Need for Speedi Twitteri konto sotsiaalmeedia haldur läks siis vaidlema ühe teise tweetiaga ja siis see lõppes sellega, et EA töötaja ütles, ma ei lugenud su kommentaari, aga mul on hea meel sulle või kurb, et nii läks. Jah, see klassikaline. Mis siin kasutati sõnu milkshake brain ja siis cry about it bro or buy regular price, I don't care. Ai, no jah, ikka juhtub, et siis, ühel hetkel tuleb, saab pillant sellest jamast, mis sotsiaalmeedias sinu nii jõuab. A ja O sellest, kuidas mitte käituda, kui sa oled mingi brändi esindaja avalikus ruumis. Kui solvad, siis solva läbi lillede ja milkshake brain. Ja kasutades suuri sõnu nagu diskursus. Ja. Ja siis ainult sina saad aru, et sa oled kedagi solvanud. Yeah. See on see olem. Võite internetis käitumise lukuauku. See diskursus siin näitab väga selgelt, et ainult üks meist saab aru, kuidas asjad tegelikult käivad. Ja tegelikult meil on oluline see, et sa tahaksid mängida häid videomänge. Ja nii edasi. Tommiga rääkisin tegelikult hästi palju sellest uuest Need for Speedist ja siis tema ütles selle peale niimoodi, et see mäng näeb tema jaoks liiga anime välja, eks siis tema lihtsalt selle traileri välja nägemise pärast ei ole nõus seda mängu mängima. Hoolimata sellest, et sa tegelikkuses saad kõike seda graafilise elemente nagu lühitada välja. Tema kaotus. Milkshake brain. Täielik milkshake brain, nagu cry about it, bro. No. Yeah. Joh, ei tee. Jesus Christ. No mis teha? Yeah. Elu on selline. Yeah. Ootaga, Unite siis tegi asjad veelgi paremaks. Need for Speed Heat. Hea mäng, mida saab veelgi paremaks teha. No ta muudab tegelikult kogu mängu ülesehituse läbi selle, et sul on autoga sõitmine täiesti teise mehaanikaga. Mm-hmm. Eks siis, et algselt on ikkagi hästi siuke nagu selle arkaadi driftimise peale orienteeritud, kus sa siis vajutad kaks korda kaas ja siis hakkad kurvides driftima, ja, aga seal Unitega sa pead nagu päriselt sõitma ja graafiliselt on ikka täiesti teine mäng, palju kenam. Et ma selle peale jõudsin uuesti selle lätlaseni, kes on igasuguse need erinevaid Need for Speedi videoid asju teinud või need autopilte. Tal oli minu mõelest väga... Instagramist oli isegi päris palju jälgijaid, aga ta minu mõelest mingi viimased aastapooledes jooksul oli mitte mingit sisu teinud. Siis ma nagu vaatan tema need Need for Speed Heati pilte ja need videoid ja siis mõtled, et nagu... Türen lätlased peavad ka vahel andekad olla. Kohe solvama. Mm-hmm. Issand. Ennega, kus see solvang oli? Ma ütlesin, et nagu andekas lätlane. Kuus varvast, aga nii andekas. Sa ütlesid, et ta ei ole pikalt sisu tootnud, et ta ilmselt tootab kuud Need for Speedi. Ega ta oli vahepeal mingid Cyberpunkis teinud screenshot ja neid time-lapse, mis nägid ka päris lahedad välja, et see Cyberpunki Porsche peal, näiteks mingisuguse küljevaate või mis see seal auto ukse küljes on see peegel, see on küljevaate, tahavaate peegel või? See on tagavaate peegel on tahavaate peegel on sul salongis ja siis on küljepeegel selle küljepeegli peegeldusest näiteks mingi timelapsid ja siuksed asjad, mis nägid väga lahedud välja. Okei, see tundub ideelt juba tuus, jah. Sa võid saates mainitud alla selle konto panna. Meil ei ole siukest asja. See on saatega seonduv. Saatega seonduv, jah. See on tära kaaperdatud mingisuguste plähmerdiste poolt. Seal on mingit omamoodi diskursused aset leidmas, ma ei tea. Ma postitan peale seda saadet selle lätaka sotsmeedia kontot sinna. Twitteris nägin mingi aeg ühte soomlast, kes teeb ka mängudes väga ilusid pilte. Siis ta jagas aega ajalt õpetusi ka, kuidas nagu kõige paremaid pilte teha.
No seal on see, et su kõigepealt ju mäng modifitseeritakse puruks. Ehk siis, et kõik need freecamid ja suksed asjad seal sees oleksid. Ei, siis... tema kasutas neid in-game asju ainult. Ah, siis ta tegi konsooli peal pilte. Okei, sest et see lätlane temal oli küll mingisugune 8K ekraan ja kõik suksed asjad, et selle jaoks, et võimalikult seda paremat kvaliteeti saada. Ja siis ta veel oli mingisugust car meetupi teinud, kus ta oli nagu jaganud sellest idee kavandit, et kuidas siis oli screenshot tehtud, et see on see koht, kus mingi auto peab asetsema selle pärast kõige lahedamad asjad. Ja siis mõtlesin, et nagu, kurat, me ei teinud kooli töö jaoks ka nii palju eeldi, kui tema nagu mingi ühe mängu foto jaoks. Oi, Blin, võibolla sellepärast ei olegi nii pikalt teinud, et sa ei aru, et mida ma teen enda eluga. Ja sellepärast minu pildid ei ole nii kaugele jõudnud nagu tema omad. Ja, see on kahe otsaga asi, jah. Mõõk. Jah. Mm-hmm. Ok. Täpselt nii. Jah. Allan. Jah, mis sa soovid? Ütle midagi. Ütle midagi. Nice. Ei, Pokemon, mis ta nüüd oli? Violet, jah. Mm-hmm. Ja. Elukaaslane mängib Scarlet, et mul oli juba sassis, kumba mina mängin. Aga... Ja, mängu sain, see Pokemon household, no. Jah, sain ka siis lõpuks aega seda mängida. Ma ei tea, ma ütleks, et mulle ausutas see hoolimata nendest tehnilistest praakidest mulle see Pokemon vajalt meeldib. Et ma olen suutnud seda vist mingi 4 tundi hetkel mängida ja ma väga sealt nii-öelda esimesest algusalast väga palju kaugemale ei ole jõudnud. Akadeemiasse ma jõudsin ära, aga sealt nagu edasi ma ei ole kuskile veel läinud. Eks siis oled seal akadeemia alal alles? Jah, põhimõtteliselt küll. Töllerdad seal linnakus ringi? See on linnakus, mis... Noh, okei, ma saan aru, et see linnakus on tõesti siuke veits pettumust valmistavad neid. Mingid mõtetud poode asju on seal päris mitu, aga see, mis siin on nii-öelda akadeemial eelnes, see oli väga, väga lõbus koht. Mm-hmm. On hästi palju erinevaid Pokemone juba kohe alguses, keda sa saad püüda. Ja that's about it, et muidu on ta nagu Pokemoni mäng ikka, lihtsalt hästi suure maala peal nüüd see kord. Hästi lõbus ja keskpärane. No, nagu iga Pokemoni mäng. Pool kõvalt tehtud, jah. Mm-hmm. Sul on tehnilised errorid, siis sul on... häälnäitlemise puudumine, kuigi nagu need tseenid just kui oleksid vägagi selle vaimus üles ehitatud, et sul on häälnäitlemine. Aasta 2022 keskmise ja keskmise suurema mängu puhul häälnäitlemise puudumine on minu mõelest andestamatu. Yeah. Seal ei ole nagu mingit stilistilist valikud ka. See on ju indie mäng, millest ja, see on väga indie mäng. See on pisikese stuudio oma, kes ei müü üldse mitte 10 miljonit koopiat esimese 3 päevaga. Ma saan aru, et sulle mingi, või tegelikult ma ei tea, kredi väikestel indie mängudel on ka mingi pisike grant ja siis tuleb mingi tekst ja mingi stiliseeritud teema kas või. Kui Disco Elysium sai sellega hakkama. Jah. Said. Ja. Mm-hmm. Siis ja milles täiesti, küsimus? Vist, Disco Elysiumil oli ju vist kogu mäng oli lõpuks, ju lõpuks oli. See on see mingi, mis see oli Game of the Year edition või jumal teab, mis... Final Cut oli vist. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Ja minu mõelest seal... esimeses versioonis oli ka alguses. Ja, seal on mingid häälnäitlemised olid esimeses versioonis ka, aga mõtlen nagu, et sul ei ole... no need, mida sa valikuid sa teed, alati ei ole minu mõelest. Mm-hmm. Et seal mingi osa on ikkagi nagu lihtsalt tekstipõhine. Okay. Aga siuke pisikene osa võrreldes selle üleüldisega. Vähemalt esimese paari tunni põhjal, mis ma tegin. Eelmine kord jäi mainimata see uue Pokemoni uus süsteem, mis kredi veider nimi seal on. Igates su Pokemon muutub kristallseks. See on nii veider ja lamp. See on naljakas ja et see tegelikult nagu otse, ta peaks nagu just kui kaitsema siin või seda sinu Pokemoni, aga ta samas ei tee seda.
et siis tekibki nagu küsimus, et miks ma pean enda selle Pokemoni siukseks rõlgeks klaaskuubikuks tegema. Sest kui sa käid seal gymides, siis seal need tüübid teevad ka sama. Okei. Mm-hmm. Aga sa lööd nad samamoodi ühe laksuga lööd laiaks. Ja... Ei, siis lihtsalt läheb kauem aega. Üks ja pool laksu. Üks ja pool laksu. Selline aga... veider välja siis vastavalt siis, mis tüüpi su Pokemon on. Neil tekib mingi loll kujutis pähe aala, kui sul on tule Pokemon, siis tal on kõritima küünla jalg ja vee Pokemonil on purskaev ja mingi lihtsalt täiesti jabur ja lamp. Sellel rohu Pokemonidel on mingid lilled lihtsalt ja. Tehas. Ja. Mm-hmm. Täiesti vaatud. Kuna ma selleks algus Pokemoniks valisin selle kassi, siis kes on siis nii-öelda see jah, ongi see nii-öelda muru Pokemon. Et siis sellel tekivad jah mingi tillad pähe näiteks, ma ei tea. See on nagu lamp disaini valik, et nad oleks võinud midagi targemat selle koha pealt teha siin mängus. Aga üleüldiselt nagu hetke seisud mul ei ole sellel mängule väga palju ette heita. Et ta on lõbus, ta on jätkuvalt keskpärane, nagu kõik Pokemoni mängud minu oleks. Mm-hmm. Et jah. Küll, aga ma tegin Jakusa 7 lõpuks läbi. See on siuke tunne, nagu oleks kuradi maratoni läbi jooksnud. Et sellele on mul nii palju ette heita, et mulle lõpu nii-öelda bossi võitlus või noh, tähendab, lõpu bossile eelneva bossi võitlus ei meeldinud. Et kuna seal kasutas lõpu boss või see boss tähendab kasutas siis nii-öelda one hit killi, millele aitab vastu ainult see, et sa valid enda põhitegelasele ühe kindla selle klassi, siis see minu jaoks ei nagu väga lamp. Ja ma ei ole nagu sellega rahul, et üleüldises mõttes Jakusa 7 nagu mänguna. Ma ei ole sellega rahul. Muidugi ei ole. See on lamp mängu disaini valik on see, nagu miks sa teed siuks vähemalt asja? Ei ole välksündmustega bossi tapmist. Mm-hmm. Ma eelistaks isegi pigem seda välksündmustega rohkem, mitte see, et sa üritad aru saada, et miks sa kogu aeg surma saad. Mul on ju elud täis ja mul on palju elusid ja ma olen sama level, mis boss, aga ei, sa saad ikka surma ja sa lähed kuskil redditisse lugema seda, et jaa, sa pead teise klassi valima, et kasutada kindlad skilli selle jaoks, et boss indi saaks mättasse lüüa. Nagu, et raudselt on mingi kindel item ka selle jaoks, aga no ütleme, et üleüldis mõttes on see ikkagi loil mängu. Kõik sellised asjad tunduvad minu mõelest nagu liiga odav lähenemine selle jaoks, et lõppu bossi teha raskeks. Ja ka sellised tegevused, näiteks kui sul on lõppubossil nagu mingisugune lõpmatu palju elusid ja ta on põhimõtteliselt kuuli käsn, kuhu sa siis pead nagu seda kogu aeg sisse laskma, et see ka ei ole nagu hea lahendus. Eks ta peabki kuidagi nagu, ma ei tea, luusamalt lahendada olema. Mhm. Et no põhimõtteliselt mul Jakusa 7 vastu otsus, et see peab olema tuusalt lahendatud. Ja. Just, see peab, bossid peavad olema tuusalt lahendatud. Mm-hmm. Et mul üldiselt kokkuvõtvalt on mul kaks etteheidet Jakusa 7 oli chapter 12 tuim raha ja siis leveli grindimine ja siis see eelviimane bossis. Et päris lõpuboss oli äärmiselt lihtne ja samamoodi igav. Aga seal oli välksündmus, mis oli tore. Allan on välksündmuste fänn. Kui sa ei mängi Sonic Frontiersi kõige kõrgemal raskusastmel, siis kõige viimane lõpuboss on ka välksündmus. Mis toimub nagu? Kuhu me jõudnud olema? kas ma toin teile tutvustada sellist mängu nagu Halo 4? Mis seal oli? Välksündmus. Sul on see suur kuri paha, keda sa ajad terve mängu
taga ja siis lõpus mingi energiasilla peal lihtsalt vajutad paar korda X-i või mashid X-i. Done. Mm-hmm. See meenutab Metal Gear Solid 4, see oli ka mingi rets nupu klõbistamine lihtsalt. Või erinevate nuppude klõbistamine, et lõpuni jõuda. Aga kõdegi nagu Metal Geari olemusele siisegi natuke nagu sobib, sest terve see mäng on nii haige. Mm-hmm. Aga kuskilt nagu konteksti väliselt, no minu jaoks ikkagi see kõige parem näide on esimene Dying Light, kus terve mäng on jumala super, on ja mitte mängus minu mõelest kordagi pole mingit silm nähtavalt välksündmust. Ja siis, no tegelikult, noh, mingis kontekstis on ikkagi, et näiteks ala, kui sa üppad kuhugi, kas sa jääd rippuma või jää rippuma, aga mm-hmm. noh, see pole, see on lihtsalt osake, mm-hmm. see on nagu hästi tehtud mängumehaanika. Siis vajutad nuppu. Jah, aga see, kui sul on nagu lõpuposs umbes, nagu nüüd ma lükkan sind alla, noh, jah. sa ütled, hei, ole nüüd valmis, ma lükkan su alla kohe. Mm-hmm. Mm-hmm. Nii sa teed seda? Ma ei tea, mõtetu. Jah. Kusjuures ma Steam Deckil olen veits nüüd seda Dying Light ühte mänginud. Päris äge mäng on. On, ma räägin, no. Ära kahte mängi. Ma arvan, et mul piisab sellest ühestki. Ja nagu peabki piisama, siis see on hea. Mm. sest kusjuures isegi jookseb Steam Deckil päris okeilt. Veits pidin graafikat alla lükkama, siis sain enda 60 fps-i kätte. Mm. Aga kuna Steam Decki ekraan on nii pisike, siis väga vahet ei ole. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga Steiner räägi enda mängudes ka. Fortnite. Miks? Sellepärast, et järjekordne chapter saab läbi kohe. Isegi mitte nagu hooaega terve chapter, ehk siis nad tõenäoliselt toovad jälle uue kaardi. Või vana kaardi uute asjadega, aga siis mõtlesin, et hei, mul on siin Battle Pass lõpetamata ja siis mängisin paar päeva ja lõpetasin ära selle. Kelle sa siis said oma lahti lukustatud? Spider-Gwen. Okei. Okay. Seal tindade Spider-Versist. See. Mm-hmm. Aga ma ei tea, üleüldiselt see viimane hooaeg on olnud suht suht kesine. Seal on mingi, see kõik on... Pool kaart on mingi kroomi täis ja siis sa saad ise ka mingiks kroomitud lõgapalliks muutada ja ma ei tea. Sellega üldse ei vaibi. Eelnevad need hooajad on paremad olnud. Sellepärast ma lükkasin ka seda nii kaua edasi. No jah. Mm. Aga muidu on lõpus. Viimasel ajal oli ühtegi võitu tulnud, aga muidu on lõpus. See on see, et sina mängid Fortnite ainult hooaegade lõpus, aga lapsed mängivad kogu aeg. Tuleb nii välja. Ja, kuidagi peab ju enda edu säilitama ja nemad teevad seda niimoodi. Mm-hmm. Oot, sa jätkuvalt mängid seda PS5 peal. Ja. See on hea viis, kuidas PS5 hästi ära kusutada mängi lihtsalt Fortnite. aga väga hea on jätkuvalt. Pult väriseb mõnuselt. No ma usun, et ta väriseb iga platformi peal hästi. No jah, aga seal väriseb veel paremini. See on umbes see sama teema, et sa ostad omale 3090 graafikakaardi selle jaoks, et mängida Stardew Valleyt. Mhm. Mm-hmm. Aga mõtle, kui kiiresti kõik toimib. Pikslid on sama suured. Või siis oli see nagu, kui see uus generatsioon tuli konsoolidest ja Steniga tegime nalja, et ostame Xbox Series X-i selleks, et Apexit mängida. Mm-hmm. Põhimõtteliselt esimesed kuud nii oligi. No aga sellest ma saan nagu veel aru. Ma ei tea, kas ikka saad aru, et sa ostad ka ikkagi üsna kalli seadme selleks, et... No aga Apex on ju tegelikult graafiliselt natuke nõudam kui Fortnite on. Või ei või? Vist pigem ei. Tea, ikka. Okay. See tead, Fortnite on Unreal Engine 5 mäng või? Ma tean, et on Unreal Engine mäng. Aga see, et see on nagu 5 peale lokaliseeritud. Yeah. Okay. See oli vist esimene või? Ja Apex Legends on mingi selle Valve Source engine peale tehtud. See on see, mida ikka veel lüpstaks on, joh. Mhm. Mm-hmm. Aga kui ta tegelikult Unreal Engine 5 peal on, siis isegi võiks ju korraks proovida seda. Mm-hmm. Ei, see on väga ilus on vaadata. Mõnus. Kuidas lapsed ehitavad inimvõimekuse piirides? Ei, sa ei pea ehitama. Mängid seda zero build mode'i, kus see on see ehitamise osa välja võetud.
kus loeb päris meeste oskus. Täpsus. Ja, ja, ja. Ei ole mingit kuradi torni ehitamist, lihtsalt lähed sinna ja saad ilma selleta suhu. Sten, vähemalt saad õiglaselt. Ja, ei ole mingit sellest kahtlust, et no ei tea, kui ta ei oleks seal ehitanud, ma oleks talle ära teinud. Sest ikkagi seda see moment. Reaalsus tuuakse sulle koju kätte. See on ikka see moment, kui teevad neid torne ja siis panevad sinna, ehitavad sinna kuidagi kinni siin, siis panevad sulle lõksu ja siis nagu mingi aaa. Minu taktik oli see, et kui keegi tavaliselt, noh, mingi sõike... enamikul kordadest ikka alustatakse sellega, et sul on seda puitu kõige rohkem, ma teen selle puidu torni sinna ja siis võtad selle noh kredima Fireflysi täis purgi ja viskad selle sinna alla ja vaatad, kuidas kõik leekides läheb. Ise oled sa siis otsas või? Ei, mina olen seda väljas pool. Mina ei ehita midagi. Mina ei viitsi ehitada seal, isegi kui on võimalik. Okei. Okay. Tavaliselt kasutasid lihtsalt selleks, et kuskile ma ei tea, mingi katuse otsa saada kiiresti ja ei viitsinud minna ringiga. Anyhow, Fortnite. Mm-hmm. Siia oli meeletu raha lehma, kui ütlen ette. Mm-hmm. Need olid mängud sel nädalal. Järgmisel nädalal me räägime mängudest teistmoodi. Tõenäoliselt siis ülejärgmisel nädalal saab kuulda erinevatest asjadest, mida me vahepeal kogenud olema. Õnneks siin nüüd aasta lõpus midagi väga olulist enam ei ilmu, välja arvatud siis üks kuupäev, mis on suhteliselt selline packed, aga sinna me kohe jõuame. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustega emojisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Hanna, Jumal 69, Lamao ja Snapster. Aitäh teile. Ja oota, Rallih 007 oli ka riisaabinud. Ja, õige. Aitäh teile kõigile ning tervitused ka Henrile. Level1.ee on, ma olen siin vastu pidinud, YouTube'is on leitav juba eelmainitud Need for Speed Heat Unite stream, kus Andri näitab, kuidas head mängu veelgi paremaks teha. Mm-hmm. Level1.ee on meie koduleht, sealt võite leida Leho erinevad arvamused mängudest, mida saab seostada vahemerepäevaga. Ja kohe-kohe Sonic Frontiersi arvustus. Seekord päriselt see artikkel on peaga valmis. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 2. detsember on see kuupäev, kui tulevad tõenäoliselt selle aasta viimased kõige suuremad üritajad. Nendeks on The Callisto Protocol, PC, PlayStationid, Xboxid, Need for Speed Unbound, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Marvel's Midnight Suns, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS. Nendele lisaks siis veel mingi asi, mille nimi on Soup Row Underwater Discoveries Steam Early Access PC peal. 2. detsember. Päris. See on ju kohe. See on homme. See on väga kohe. Ja terve nädala vahetus, siis ongi nagu võtad kõik kolm asja. Mitte Suprovd, aga võtad Marvel's Midnight Sunsi ja Callisto Protocol ja Need for Speedi. Ja teed järjest. Peal ära. Ja teed järjest läbi niimoodi. Reede, laupäev, ma arvan, et sa pead kõigepealt sõbralike läbirääkimise enda rahakotiga pidama. No Need for Speedi saad sa juba EA Play's kätte. Ja siis üle on juba siuke suurem diskurs. läbirääkimisi ei pea pidama, pärast lihtsalt vabandada hästi palju. Sööd vähem. Jah, sööd vähem. Jõulud on tulemas nii kui nii. 5. detsember Swordship, PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch. 6. detsember Impaler PC peal, Divine Knockout PC, PlayStationid, Xboxid, Knights of Honor 2 Sovereign PC peal, PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ja... fuck, see oli vale. Ei, never mind. PC peal lihtsalt, jah. Künsid PC peal,
ja siis Cuckoo's Lost Pets PC, PlayStation 4 Switch, see oli 6. detsember. 7. detsember on X-i on PC peal, Toges PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, Zombie Cure Labs, Steam Early Access PC peal ning 8. detsember Necro Bouncer PC peal, The Rumblefish 2 PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ning Chained Echoes PC, PlayStationid, Xboxid, Switch 8. detsember. Rumblefish kõlab nagu sa üritaks mingit seda elektroonilist kalatrofeed käes hoida. Jaa. Seda ta teeb. See, mis laulab. Jah, jah, just. Jah, jah, jah. No nagu USA filmides, ta on hilipillidel seinte peal. Vaatan see nimekirja. Minu mõelest üks väheseid asju, mis oli märkimisväärne veel nagu detsembris oli see Crisis Core. On vist see... Crisis Core Final Fantasy 7 ja siis PSP peal kunagi ilmunud Final Fantasy 7 mingi spin-off. Ja Witcher 3 Complete Edition ka ju. Ja Witcher 3 ja. Next Gen Upgrade 14. detsembril, Crisis Core Final Fantasy 7 Reunion 13. detsembril ja siis täpselt samal kuupäeval veel ka High on Life, see on siis see Rick and Morty esk tulistamismäng Game Passis. Aga muu on sõke. No aga siis saabki ju keskenduda aastalõppu saatele ja olla sealt edasi õnnelik. Jah. Ei, siis saab videomängudele keskenduda. Keskendume uudistele praegu. Nagu näiteks see, et võib juhtuda tulevikus, et Gran Turismo 7 ei jõua PC peale. Sony on natuke hiljaks jõnud sellega. Noh, aga millal nad enne on olnud... arvuti peale õigel ajal jõudnud. Vastus on mitte kunagi. Jah, aga lihtsalt ma praegu näen seda, et Assetto Corsa on täitnud ära selle tühimiku, mida Gran Turismo peaks täitma. Ja kuna Assetto Corsal on juba 2 ja ilmselt on ka nüüd nagu mingisugune, ma ei tea, teine või kolmas mäng töös on, siis... ma arvan, et arvuti fännid, eriti need, kes pole kunagi PlayStationi konsooliga ja kokku puutunud ja ei oma seda Gran Turismo nostalgia faktorit, siis mina arvan, et nemad et seda mängu ei võetamaks. See võib tekitada tõsistes Simu fännides ilmselt jah, mingit teatavat pettumust. No, seal on ka see teema, et tegelikult nagu Forza Horizon on teinud nii puhta töö arvuti peal. Ta on nii palju lõbusam, nii palju rohkema sisuga ja Gran Turismo ka 7. osa tegelikuses omab seda sama Gran Turismo likku stiili, ehk siis kogu see menüüde ülesse ehitus, kogu see lahtilukustumissüsteem, kogu see muusika, kõik siuksed asjad. Ja selle puhul on küll kindlasti see, et kui seal ei ole nostalgia faktorit, siis sul see asi käib pinda, siis arvad, et see on kole ja pask. Et nagu 7. puhul veel eriti hakkab see asja minu mõelest tunda, et see on ikkagist nagu, see on nii Gran Turismo lik mäng, noh. Kogu see, kuidas see mäng üles ehitatud on see, mis ajal see mingi tuuad autod lahti saad, kõik siuksed asjad, see on nagu, no, see sobib ainult neile inimestele, kes on tõesti lapsepõlves, ma ei tea, Gran Turismo 2 üles kasvanud ja Gran Turismo 4 aga. Ülejäänud ütled selle peale, et see on city sign, no. Need autod ei sõida nelja ratta peal, mida toimub. Aga, mille kohta ma võin öelda on see, et kui nüüd järgmisel suvel see Gran Turismo film tuleb välja, äkki need söövad arvuti peale tuleku selle filmiga ja võibolla see seos tekitab midagi. Ma näen, et ainult see seos saab selle arvutiporti nii-öelda päästa. Ja siis sa paned sinna District 9 DLC. Ja. Ja siis saad ajada tulnukaid alla. Ja. Nice. We sold it. See on põhimõtteliselt tasuta idee, Sony. Või siis see, sellel on vaata Gran Turismos alati need legendaars, need hästi pikad ovaalsed rajad. Ja siis sa teed selle ovaalse raja Elysiumi designiga. Ta seal oli ka see kosmoselaev oli siuke ovaalne. Ja siis sa nagu sõidaki kogu aeg otsa niimoodi ülevalt alla. Milline film Elysium oli? No üks nendest kaasaegtest sitadest action-filmi staaridest oli seal peaosas. Oh, Jeesus Kristus, Elysium. Matt Damon. Jah, täpselt. Ok.
Tegelikult see oli okei film. Ütleme, et oli. Ma ei mäleta sellest mitte midagi. Ma tean, et ma olen näinud seda. Aastal 2154. Cool. Sa oled näinud seda filmi aastal 2154 või? Jaa. Okei. Okay. Jaa. 6,6 punkti IMDb's. Mm-hmm. Võibolla ei ole ka näinud. Võibolla ma vähem millegagi sassi. Näed välja nagu see Raudmees 2 villan. Jah. Yeah. Mm, cool. Või ma ei tea, kas on või ei ole. Igatahes, ega siin ei ole midagi muud teha, kui lihtsalt ootame jääda. On alati suur võimalus, et sellest ei saa mitte midagi lihtsalt. Täpselt samamoodi nagu on õhus võimalus, et Microsoft ei osta Activision Blizzardit ära sellepärast, et erinevad ametkonnad lihtsalt väänavad neile päris korralikult. Eks see ole ka selles mõttes selline riskantne ost nii, sest see on ju nii palju mängutööstust muutav tehing. Mm. Siin on hästi palju erinevaid jutte tänu nendele uurimustele jälle esile tulnud, et Sony heidab ette Microsoftile asju ja Microsoft heidab Sonyle ette asju ja siis esitavad erinevad väiteid. Sony ütles, et ma pean selle üle kontrollima, see oli väga, väga huvitav võrdus. Aga Sony claims Microsoft's true strategies to make PlayStation like Nintendo. Võt, see on solvang. No. See on ikka, kuidas sa tülitsed ühega ja siis viskad teise ka veel sinna resekka, et mida, mis mõttes? Eks siis siin on mõeldud seda, et noh, see on nii-öelda see põhifookus Call of Duty ära võtmine Sonylt oleks siis... tekitaks olukorra, kus neil ei oleks asja täiskasvanud mänguritele mõeldud turule. Ja ühtlasi ka soodustab seda ka asjaolu, et Battlefield ei ole üldse nii hea, nagu nad ka ütlesid. Eks siis lihtsalt siis visatakse EA ka tulla sellega ja no ja ei, see on nagu, see on jälle mingisugune PR inimese mõelda. See on naljakas, et sa üritad nagu mingit asja päästa ja siis seda tehes sa tekitad ise endale veel rohkem nagu vaenlased. Eks siis mõttes konsoolide sõdana? Jah. No samas ütleme ausalt, et ega see Activisioni ostmine otsed, et nagu mingit superväärtust ei lisaks. Sa mõtled Microsoft üle või? Jah. Ei no ikka lisaks sellesse point ongi ju, et seal on ju nii palju need IP-sid, mida Activision Blizzard omab, millega saab mingisugused asju teha ja see backlog on ju meeletu, mis siis tegelikult annab nagu jõhkra eelise Game Passile ja läbi selliste tegevuste tekitataksegi minu jaoks no, üks suurimaid mängutööstuse muudatusi, mis meil olnud on. See on nagu, see on umbes see sama hea, kui Nintendo ja Sony ei saanud koostööd teha ja Sony hakkas ise mängukonsooli arendamana. See on ikka jõhker. Jah, siin Call of Duty kohta ma ei mäleta, kas meil sel nädalal jõudsime seda öelda või mitte, et Phil Spencer, tema viimased sõnad on see, et vähemalt järgmiseks 10 aastaks oleks PlayStationil mureta, et nii kaua on nad nõus seda lepingut pikeldama. Ja siis see on ka võetakse kui ühte osa sellena, et Microsoft teeb enda plaanides veits järele andmisi, et see tehing läbi läheks. Ja siis selle mitte juhtumisele viskaks kaikaid kodaratesse see, kui Federal Trade Commission, ehk siis FTC, ehk siis Ameerika maa üks organitest ma ei tea, kuidas ma sõtlen, has plans to file an antitrust lawsuit, ehk siis lükkaks selle asja sinna nimelt kohtupoole, mis oleks päris korralik põntsi, siis Activision Blizzard on selle kohta öelnud, et nemad on nõus kohtusse minema, nemad võitlevad lõpuni välja, et siis see deal läheks läbi. No neil on ju põhimõtteliselt kõik aksjapakki omanikud on arvestanud sellega, millise tiimiga Microsoft ära ostab selle. Eks siin on hea, hästi palju seda suud ka pruugitud, et
noh , et Microsoft ise on öelnud , et oo jaa , me hakkame nii suuri tegusid tegema ja siuksed asjad , käitutakse juba nagu see deal oleks ammu tehtud . siin vahepeal . aga see on ju kõige suurim mängutööstus . ja , ja sellepärast , et enne seda oli mingi 12 miljardit või , kas oli see Zynga vist osteti ära või ? ma mäletan , kui see välja kuulutati , see tehingusumma , siis ma süvenesin nendesse numbritesse tihedamalt , aga , aga võis küll olla jah . jah , Take-Two maksis 12 miljardit Zynga eest . no see oli sitt tehing , ütleme . Nad ei saanud selle eest isegi rekordit enda nimele . ja nüüd tehakse kuuekordselt rekord üle ja. . võib-olla ei tea , äkki nemad ussitavadki taustal . ja siis tahavad , et see Zynga ostmine jääks kõigile meelde . Zynga üldse on teinud viimasel ajal midagi või ? ma ei tea , vaevalt midagi huvitavat või no midagi sellist , mis murraks läbi massidest . märgatavalt vähemalt . Microsofti selle , selle Microsofti ja Sony omavahelise nii-öelda selle , kuidas , sõnadevahetuse käigus Microsoft tunnistas ka seda , et PlayStationi eksklusiivmängud on paremad kui nende omad . üldiselt nii on . ja ühtlasi ka käidi välja teoreetiline ajaaken , mil võib hakata mõtlema uue konsooli peale , sellepärast et neid vanu on juba nii ammu saadaval olnud . Kõik, kõik on ära ostnud , kes tahavad . kõik on ära ostnud , veits hakkab juba tüütama , aasta 2028 on selline esimene eeldatav , prognoositav hetk mil... . ehk siis seal oli konkreetselt jutt sellest 8-aastasest tsüklist jah ? jah , jah , jah , 8-aastane tsükkel , ehk siis nagu väga midagi ei muutu . aga kõik märgid praegu lubavad seda , et järgmise aasta alguses PlayStation 5 saadavus läheb piisavalt heaks , et sa saad jalutada poodi vabalt valitud hetkel ja sealt osta omale PlayStation 5 , sellepärast et no ma ka ei usu seda enne , kui ma näen , aga kõik märgid ja kõik jutuajamised viitavad sellele . et aga nagu seal tekib siis juba selleks hetkeks see küsimus , et kui paljud seda omale tahavad , PlayStation 5 . jah , sest kuus on juba tulekul . Nagu ma mõtlen selle peale , et see on nagu noh , kui nad äkki laseksid mingisugusest slim mudeli välja , võib-olla siis sellega seoses , et see on nagu mingi uus asi , aga kui sa praegu teed nagu , ma ei tea , reklaamikampaania selle peale , et kaks pool aastat vana konsool tuleb nüüd müüki , et nagu samal ajal sul arvutipõlvkonnas me oleme ju näinud juba selle aja peale juba nagu RTX 3000 seeriat , RTX 4000 seeriat on ju , meil on nagu , meil on nii palju kogu arvutipõlvkond edasi arendanud . noh , hinna järgi küll mitte , meil on kas juba Steam Deck turul on ju , mis tegelikkuses ma arvan , et järjest enam hakkab nihestama seda arusaama , kuidas me tahame mänge mängida . tunnistame seda endale või mitte , siis nagu noh . oota , kuidas see Sander ütles Discordis , et ta ei ole enda lauaarvutit lahti pakkinud ja lahti pakkinudki aga nii et, ongi noh , selles mõttes . ega noh , olgem ausad , mul on Steam Deck olemas ja ma müüsin enda laptopi maha . no nii . sa nüüd enda Excelit teed ? mul on olemas lauaarvuti , iMac . kes teeb iMaciga Excelit ? saab teha . et noh , mina nagu seda käiku ei hakka tegema , et ma nüüd oma lauaarvuti kohe müüki panen , aga , aga jah , selles mõttes . sul on veits tummisem arvuti ka , et mul see läpakas just eriti tänapäevane enam ei olnud . ma arvan , et see viimaste aastate ajaarvamine on nii nihkesse läinud , et praegu saab seda PS5 reklaamikampaaniat teha suhteliselt edukalt . too nüüd poes saadaval , siis davai . Arvad , et see töötaks ? ma arvan küll , praegu küll veel jah . Samas tegelikult , miks ei peaks olema huvi , sest samas ju vaata , nüüd me läheneme kolmandale aastale . Ja noh , see on tavaliselt see aeg , kus hakkab nagu päriselt juba väga palju häid mänge välja tulema . okei , selles osas jah , ja noh , vaadates seda FIFA Eesti meistrivõistluste statistikat , siis tegelikkuses keskmine mängur mängib siiani PlayStation 4 peal Eestis . Ja noh , PlayStation on tegelikult vaieldamatult kõige populaarsem konsool ja
ma ei mäleta, mis see summa oli, mis mul öeldi, palju siin Baltikumi regioonis, et PlayStation 5 võiks küll üldse kokku olla, aga igal juhul PlayStation 4 on, ma arvan, et kümneid kordi rohkem. Mm-hmm. Arvata. Sest PS4 sa saad siia maani peal osta. Sa saad osta ja sul ka tegelikult Sony kõik mängud on ju seal samamoodi saadaval. No just. Mm-hmm. Kas üldse nagu päris PS5 eksklusiivi on mõnda mängu? Sony enda poolt. Mis nagu mida ei ole kuskil mida PS4 peal Ratchet and Clank ja see Demon's Soulsi remake. Okei. Okay. Eks siis tegelikult ikkagi no, nagu suurem. No ja. Aga ikkagi suurem enamus nagu on ju ikkagi PS4 peal ka saadaval mängitud. Ja. Kuigi suure suuga alguses lubati, et ei, meie usume generatsioonidesse. Mm-hmm. Siis vaadata, et aga poisid me aga... ei jõua toota. Me usume rahasse rohkem. Usume ka näiteks poolakatesse, ma ei tea. The Witcheri remake, esimese osa remake kuulutati nüüd mõnda aega tagasi välja. Nüüd natukene avaldati selle kohta veel rohkem infot ja see info ütleb, et see saab olema avatud maailmaga mäng. Kas esimene osa originaalis ei olnud? Ei. Ei. Ta oli seksiooniti. Seksiooniti. Seks. Näe? Jah. Aga siin väga vist muud kas nad on öelnud, millal seda oodata ka umbes võiks olla? Ei see... no, vaadates... ma arvan, et peale Cyberpunki nad ei julge enam mingeid kuupäevi anda ei, siin ja, julge üldse välja lasta see, siin nad eelmisel kuul ütlesid, et see on nagu lihtsalt selle kallal just hakati tööd tegema eks siis järgmised 7 aastat? No kas siis 7, aga nagu natukene ikka läheb veits aega, jah? Okay. Sest et nagu sest, mängu lugu ja see kõik on ju sul olemas, sa pead lihtsalt uude kuude panema. Ma arvan, et selle ehitavad ka ikka ümber veits. Mingis mõttes. No, kui sul avatud maailm on, siis see juba tegelikult, ma arvan, eeldab mingisugust loomuudatusi ka. Mm-hmm. Aga noh, mis minu mõelest CD Projekti kasuks ja kahjuks räägib see, et neil on tohku ja raha. Nagu neil on nii palju raha, et see kujuti see ette ka. No. Lihtsalt, nad saavad oma lubada seda, et need järgmised 7 aastat arendavad ühte mängu ja pilguti silmaga selle peale. Kujutsin küll ette. Ma kujutsin praegu ette seda Onu Roberti suurt rahasalve, vaata, kus ta sukeldub müntides. Mul tuli see Breaking Badi see. See on vähe raha. See on vähe. See on siuke lihtne ettekord. Seal on vähemalt sularaha. Onu Robertil olid mündid ju. No see on ka sularaha. Tal oli paperraha ka seal. Oli vähe. Jah. Okei. Okay. No jah. Ja tegelik varandus on ta laksetes ja kuskil mõel. Andri, selles suhtes õppides ühelt suur firmalt Bethesdalt, kes laseb sul 11 aasta jooksul, ma ei tea, mitu korda Skyrimi välja, siis Witcher 3-ga sa saad ikka päris tükk aega välja ennata. Ei, noh, kindlasti. Sest et, noh, nüüd remake tuleb. Jeesus Kristus. Jah. Witcher 3 see next gen update tuleb ka, mis väidetavalt just kui peaks päris korralikult visuaali muutma. Mm-hmm. Siis... panevad sinna mingid lisasid ka veel juurde. Mm-hmm. Aastal 1970 ütles Onu Robert, et ta kui ta kaotaks $1 miljard minutis, siis ta jääks 600 aastaga vaeseks. Vaeseks on see, et see on pankrotti. Null, okei. Nulli. Ja kas oskad välja öelda seda summat? Ei, siin on 1, 2, 3, 4, 4 korda 3 nulli, siis 360 veel siin otsa, plus veel 315 sinna otsa. Ehk siis 3, 1, 5, 3, 6, 0, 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 0. Ühesõnaga, Elon, sa oled rotti. Elon ei pane siin tähele, Elon peab praegu Appliga suurt sõda. Sest avastas, et siin paar aastat tagasi Epic Games ja kõrdima Apple ju tülitsesid selle makselahenduste makse üle ja et Apple küsib mis on 30% on ju midagi siukest ja siis kuredi mingi eile või mingi oli Twitteris Elon küsib et kas te teadsid et Apple küsib 30% nagu
ta on nagu vahel tundub hästi intelligentne inimene ja siis on lihtsalt nagu mingi, mida vittu. See oli nii naljakas. Ja nüüd ta avastab maailma ja nüüd läheb suurde, suurde sõtt. Teeb täpselt samu samme. Aga mis sellest saagast, minu mõttest kohus otsustas, et Epic saab ise neid müüa? Mina ei mäleta. Joh, ei tee. See oli nii ammu. Minu mõttest otsustati seda, et Epic saab ise müüa. Epic versus Apple. Who won? Oh, damn it. Dang! Wikipedia artikkel on see nüüd rits. Decided... 2021 septembris otsustati Apple'i kasuks 10 case oli 9 puhul oli Apple'i kasuks ja siis anti-steering policies under the California bla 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 Rogers prohibited Apple from stopping developers from informing users of other payment systems within app ehk siis sa tohid appis öelda, et seda võid mulle muud moodi raha anda. Ma saan aru sellest. Ma siis ikkagi Epic nagu selles kontekstis võitis. Aga ma saan aru, et see oli ainult 1/10 yeah. ja siis ülejäänud 9 pani siis Apple yeah. Raha oma teise taskusse. Põhimõtteliselt Apple võitis. No aga see pille üle, see põhipunkt oligi see, et nagu sa saad pakkuda teisi maksalahendusi. Mm. Või vähemalt nagu informeerid oma kliente, et sa saad ka teistmoodi maksta. Yeah. Ei tea, see on nagu suva. Kas Epic Games versus Google jõudis ka lõpuni? Tundub, et mitte. Mis seal veel teemaks? Miks sama case lihtsalt, lihtsalt mitte nii intensiivselt? Mm-hmm. Sest Google ei ole nii seksikas kui Apple. Jah, sest et Apple juba nii Fortnite kinni oma platvormi peale, siis kõik väiksed lapsed hakkasid kisama. No. Esimest korda huvitusid seadustest. Huvitav, kas see... Vastavalt vajadusele. Vastavalt vajadusele huvitav, kas see tüüp, kes tasuta villat jagas ka huvitub seadustest või võttes arves, et ta siiamaani jagab neid, vist mitte? See on huvitav informatsioon, mis siis kirjutati podcasti salvestuse päeval Eesti kollastes välja annetes. Ja no, see, et midagi võetakse selle vastu, et selles ma olin täiesti kindel, see, et üks tüüp edasi jagab, seda ma ei arvanud, aga mis minu mõnes kõige naljakum oli see, et see samas esimeses artiklis oli välja toodud, et näiteks TV3 tegi see Vaagnerile pakkumise episood 50 000 ära osta. Väidetav. Väidetav. Ja, aga just, et nagu no, 50 000 ühe saate Eesti keel, see saate eest on ikka ropp raha. Mm. Seepärast, et nagu see Eesti kõige kallim teleseriaal Pank, seal oli ju ma võiks teada neid summasid peast, aga seal võib olla äkki oli, noh, igal juhul seal oli minu mõelest ühe episoodi maksumus vähem kui 50 tonni. Mm. Ei maksa, kõrdi see vaakil maksab üks episood 3,99. Ongi näha. Jah. Yeah. 50 000 istus. Maksad, nagu ostab, teeb, kui ostabki omale 399. Vaadake koos! Ja siis see sama see Tannui, kes iganes seal jagas, siis seal ka ütleb, et no ma jagasin 9 episoodi, maksan sulle 399 korda 9. Aga tegelikult ma arvan, et ta nii juba maksis seal 399 episoodi eest ära, sest kuidas ta muidu seda jagada saaks. Mõtle, sa maksad 399 episoodi eest, siis pärast maksad, mis siin on viimane kahjutasu nõue on 199 500. Jagatud 9-ga. Ei, sa paned sinna, paned veel otsa need 9 korda 399. Eks siis kogu summa, mis sa lõppkokkuvõttes teoorias peaksid välja käima. No, siis mõtlesin, et see on nagu... Mida sa saad sellest, nagu kreetima teised klassi jütsid ütlevad, teem, thanks. Saad lahe, nukid. Nukid ja siis kreeti 2 nädalat peale seda, kui villa on lõppenud, saad molli. See vaakini käest. See vaakine valting ise tulevad, annavad sulle võimle taga lõuksi. Pläed. Mm-hmm. Oi, plinn. Oi. No peasid täna saate pealkirja see vaakini või panna, muidu ta saab pahaseks. Me saame ka lõuksi pärast võimle taga. Ma paneme pealkirjaks, et kas ossid saate 399 eest? Tasuta villa lihtsalt. Oi, blind. Raha on lahe.
Raha küsitakse igasugu suguste jaburate asjadest. Näiteks korra rääkisime sellisest mängust nagu The Callisto Protocol. Õudusmäng, mis sarnaneb Dead Space'ile hästi palju, sellepärast, et pooled tegijad või osad tegijad on Dead Space'i loojad. Tuleb kohe välja homme, on juba lekkinud 2 tunni jagu materjali on interneti jõudnud, ehk siis kes tahab, see saab juba mingeid arvamusi hakata moodustama. Arvustused tulevad launchi päeval vist, kui ma õigest mäletan. Ühesõnaga väga siuke pisik aken, mis ei ole eriti hea näitaja või siis nagu siuke julgustav. Aga Sony ju teeb ju oma mängude puhul täpselt samamoodi. First party asjad on ikka retsi aja aknaga. Sul God of War ainu üks oli, ma ei tea, mitu nädalat enne oli see preview ja siis mingi nädal enne oli review. Ja. Ühe sõnaga tulles tagasi ikka Callisto protokolli juurde ja raha juurde, siis point oli see, et tuleb DLC, kus hakatakse müüma erinevaid animatsioone sellest, kuidas sa surma saad. Ehk siis nagu Dead Spaces olid populaarsed, kus väänati pooleks mingi see Isaac Clarke ja ma ei tea, ikooniliselt topiti talle need ora kurku ja mis iganes veel. Kas see siis põhimõtteliselt tähendab seda, et sa saad seal mängust nii palju surma, et see animatsioon muutub üksluiseks ja siis sa maksad peale, et palun antke mulle vaheldust? Täpselt. See on nagu Fortnite'i tants, ainult et sa saad surma ja ei sa tantsida selle ajal. Sest sa oled saad surma. Ja. Aga sa näed, kuidas su keha tantsib. Jah, eks ka selles mõttes võib surma saamine olla väga tantsuline. Jah, väidetavalt ei ole see siis osa, mida mängust on nagu välja lõigatud, vaid need animatsioonid tuuakse peale seda, kui see mäng turul jõub, aga ma ei tea, vahet ei ole tegelikult lõppkokku, et see on lihtsalt siuke veidra asja, aga noh, üldiselt on see, laias laastus on see suhteliselt suva, sellepärast, et kõik on kosmeetiline. Tegelikult need ei ole üldse olulised asjad. Aga lihtsalt mõtlesin, et võiks Callisto protokollist rääkida, sellepärast, et me ei ole rääkinud sellest nii palju. Okei. Okay. Siin vahepeal oli see kes ka, et nad crunchisid hästi palju ja siis see studio juht oli suhteliselt uhke, et vaadake, mis me teeme, me oleme mingi 24-7 tööl. Inimesed oksendavad seal stressist vetsus. Jee, nii kõva mäng tuleb. Täiega õudne mäng. Uita, kas selle jaoks, et mäng õudne oleks, peabki seal tegemine ka õudne olema? Äkki jah, äkki sa nagu... See on nagu vaata klassikaline, et suurim kunst sünnib ikka südame valust, et kui sul on nagu rets stress peal, siis tuleb ka see õva effekt sinna sisse. Piinatud kunstnikud kõik. Jah, võt siis. Piinamisest rääkides siis graafikakaartide saaduvus on vähenenud. Sest et nõudus on vähenenud. The last quarter dropped 25% year over year. See minu mõelest on ju otseselt seotud sellega, et lihtsalt nõudus on niivõrd palju vähenenud ja tegelikkuses laod on neid 4080 kaarte täis, mida keegi taha ma losta. Ja sellepärast, et neil on Stardew Valley juba läbi mängitud. Ja piisab 3090-st. Ja... No, ma arvan, et isegi mingi Intel integreeritud kaardiga sa saad Stardew Valley. See ei oma tähtsust praegu. Pikstid on teravamad siis. Aga mind väga tegelikult huvitab, mida AMD uus graafikakaart hakkab tegema. Mis see number nüüd oli sellel? Kas mingi 6000 ei anda? Ma ütlen kohe... Miks? 7900. Ehk siis AMD VGA RX 7900 XTX, mis on siis 24-gigane versioon ja ta väidetavalt tema hind hakkab olema umbes 1000 € kandis ja ta tegelikkuses otseselt konkureerib 4080-ga, aga vaadates nagu seda mälu hulka, siis tegelikkuses ta võiks väga vabalt 4090-ga konkureerida, aga
väikeste mööndustega, eks siis selles kontekstis, et ta jääb talle kindlasti alla, kuna hinnavahe on kaks korda. Ja AMD kasutab siis seal oma uutes graafikakaartides siis nende viimase kahe põlvkonna protsessori arhitektuuri, eks siis millega, milleni Intel ja Nvidia veel jõudnud ei ole, eks siis on väga, väga peenikesed siinid seal sees. Et ma arvan, et tuleb huvitav, et tegelikult need graafikakaardid peaks minu mõelest müügile jõudma 12. detsember, kui ma ei eksi. Mis ta oli, jah? Täpselt on midagi, mida jõulukuus alla panna. Jah, eriti siis, kui sul juba 4090 masinas on, aga sul on kodus kaks lauaarvutit ja sa elad üksinda, sul on vaja teisele lauaarvutile ka seda. Sa tahad kahes arvutis Stardew Valleyt mängida. Ja länni üksinda kahe iirega. Teed dungeoneid seal. Jah. Oi, blin. Siit see olid eriti hea üleminek, oleks pidanud selle rahavärgi opis teise kohta tõstma. Selle pärast, et suurtest numbritest ja rahast on mõtet rääkida natukene veel. God of War Ragnarok, mäng, mis hiljuti novembri alguses, novembri alguses ilmus, kõigil meeldis selgus, et see osutus hästi edukaks viie päevaga müüdi, vabandust, nädalaga. Nädalaga müüdi rohkem kui 5,1 miljonit kopet. See on tegelikult päris muljetavaldav. Mm-hmm. See on siis PlayStationi kõige müüdum. Kõige kiiremini müüdud first party mäng, ehk siis eksklusiiv. Ja. Eelmine oli The Last of Us 2, mis oli mingi 4 midagi miljonit. Aga The Last of Usil, jah, neli, Last of Usil muidugi oli see mure, et ta eksisteeris ainult ühe konsooli peal. God of War sai nagu kaks konsooli. PS4 ja PS5. Ja ta on kõige populaarsem God of War ka samal ajal. Jah, seda niikuni. Tuus. Siin ei ole kahtust, aga Kratos, hea mäng. Palju õnne. Üks väike naeratus meile. Mhm. Pokemon juba mainisime eelmine kord, et see... Vist, ma ei tea. Iga tahes katkine mäng, hästi katkine mäng, aga 10 miljonit eksemplari kolme päevaga, 4 miljonit neist Jaapanis ja joh, ei tea, oota, mis see viimane 96% füüsilistest koopetest, mis müüdi mingi teat perioodi jooksul, nädala jooksul olid Pokemon lihtsalt Jaapanis. Kõige suurem Nintendo mängu launch ja seeria on ta vist kuskil teisel kohal äkki või? Minust oleme sellest rääkinud selle mängu puhul kõige nutusem ongi see, et tegelikult kui sa räägite, et noh, et seal on hääl näitlemine puudu ja mäng on katki ja et see nagu... Ei, need ei ole kindlasti nagu välja teenitud, ausalt välja teenitud numbrid, et see on nagu veid selline, noh, sõike lohutusauvind. Aga mida see peegeldab mängutööstusele? See peegeldab seda, et tegelikult mängijatel on pohkui. Sa ei pea vaeva nägema, jah. Ja, söö sitte ja anna raha. Ja sellepärast see on nagu sõike allamäge rulluv lumepall olnudki, et aastast aastast on Game Freaki kvaliteet langenud, aga need müüginumbrid jätkuvalt kerkevad ja siis olemegi jõudnud siia punktis 10 miljonit kolme päevaga mängu eest, mis on võrdlemisi katki. Sellepärast ma boikoteerin Nintendo Switchi. Ja, see ongi põhjus. Ja, ma ei osta siin Nintendo Switchi. Muidu oleks see nagu rets Switchi huviline, aga Pokemon Scarlet ja Violet. Ja aga see sinu point on jah, väga hea. Siin tuli vahepeal üks sauts oli ka, kus taaskord Kalisto protokolli raamis jagati mingit kaadrit tegelase näost ja see oli nagu ülidetailne, sa vaatad nagu päris inimene, siis kõrvale pandi, et, no, et miks peaks vaeva nägema, kui sa saad sellise rämpsuga 10 milli. Ja Call of Duty Warzone jõudis 25 miljoni inimeseni paari päevaga. Võt see on see põhjus, see miks viis päeva. Activision, Blizzardi müük Microsoftile on mängutööstust muutav. Jõhker, 25 miljonit mängijat. Võt. Ja kes raha ei taha kulutada, siis tõenäoliselt saab ka sel aastal Epic Gamesist
jõulude jooksul, mingi ajaperioodi jooksul igapäev tasuta mänge. Kas Steam Decki peal töötab ka Epic Games? Va? Vist ei. Aga kui sa Windowsi sinna peale paned? Mingi, sellepärast, et ma tean, et sa peaksid saama seal Fortnite ka mängida. Steam Deck, Epic Games. How to install Epic Games Launcher on Steam Deck. Ja see on mitu erinevad portaali kirjutavad sellise õpetliku artikli seega tõenäoliselt, jah, saad neid tasuta mänge mängida ka Steam Decki peal. Mõtlen, et kui see nagu jumala eest ei ole mingisugune sarnane viis, kuidas kunagi Maci peale Windowsi installimine oli, eks siis seal nagu, et noh, töötab, aga ainus asi, mille sa kannatad, on esiteks see, et masin kuumaneb sitaks kiiremini üles ja kui saab kiiremini tühjaks. No ja siin on muidugi see teema, et sul otsest tiimist mängides on hästi palju ametlikud aega teoseid, aga Epic Gamesi launcher on mingi Wild West tõenäoliselt. Et sa pead seal hästi palju ise aga nukkima. Tasuta mängud! Tasuta mängud sinu 5-600 eurtsisel mängu konsoolil. Ja kus on su terve Steam'i backlog, mingi 10 aasta ja mänge. Ja mida sa ei mängi sellepärast, et sa installid siia Epic Gamesi ja sa tasuta mänge. Ja, uus on parem. Oi, Blin, need olid uudised. Tore. Allan. Jah. Sul midagi südamel? Ei ole südamel, ei. Nüüd on viimane aeg, ära on nüüd pelga. Mina vaatasin eile Guardians of the Galaxy jõulueri filmi. Kuidas oli, kas tasub? Ma hakkasin seda vaadates mõtlema, et ma vist ei ole oma täiskasvanu elu jooksul mitte ühtegi jõulu üksinda veetnud. Ma olen kogu aeg nagu olnud kellegagi sellel ajal. Ja siis see kuidagi nagu tekitas üks kurva tunde, et ma tahan ka oma Kevin Baconit saada. Ma ei tea, kas see on välja öeldud, et seal on kogu tald tiirleb Kevin Baconi. Minus küll jah, see oli kuskil treilerites. Okei, aga siis ongi see, et ma tahan ka oma ellu Kevin Baconit, kes toob seda jõulutunnet mulle tagasi vaata. Sa pead vaatama Kevin McAllisteri, siis tuleb jõulutunnet, et ta joobaan. Aga tegelikult on siuke, et on hästi tehtud. Sa saad küll aru, et on nagu kiiresti odavalt, aga seal ikkagist nagu naljad nagu töötavad ja tegelikult on, ta on tuus ja kuna ta on mingi 40 minti pikka, siis nagu täitsa mõnus vaatamine, aga ma soovitan seda teha detsembri kuus, sellepärast, et muidu ta ilmselt hakkab tööle nagu need oktoobri lõpus üles pandud jõulukaunistused. Me just enne saadeti meem mingist sellest mädanemast kõrvitsest ja juures oli tekst, et kõrvits minu rõdul vaatamas, kuidas naaber jõulukaunistus üles paneb. Kas oli? See oli Halloweeni kõrvits vabandust. Ma mõtlen, kas on nagu sinu reaalne elu meem või? Ei. Okei. Ei tähista Halloweeni. Vähemalt mitte nii. Väga tagasi. Sa tähistad Mardi ja Kadri päeva. Mardi ja Kadri päeva ka mitte. Ei, ma oktoobris on tavaliselt see kest, ma mitu aastat järjest või mõtlen juba, et kunagi ma tegin seda, aga mitu aastat järjest mõtlen, et tavai see oktoober ka, et vaatan hästi palju õudukaid ja mängin mingi tõudusmänge ja siis vaatasin mingi 2 filmi ära. Ja that's about it. Millal sul peaks aega olema? See on ka muidugi küsimus, aga teoreetiliselt annab aega leida. Aga ei viisi. Sa nii kuni teid asju, teiste asjad arvalt, et nagu prioriteedid. Ma ei tea, käi vähem sital. Ei saa. Ja see lisab nagu emotsiooni ka, vaata, sul on kogu aeg mingi pinge sees, vaatad mingi tõudukat. Pane kiirenduse peale, vaata, vähemalt saaks vaadatud. Come on! Ja see ehmatad nii reitsilt. Tikke Morti, kui suures avastasin, et 2 uut episoodi on meeles juba. Millegi pärast, vaata, neil oli see natuke pikem paus, et vist oligi niimoodi, et 14 november tuli vist üks või 17 ala, midagi siukest. Et need on ka täitsa mõnusad. Tikke Morti uus aeg on sitaks ja mulle väga meeldib. See on sinu arvamus ja sul on õigus seda omada. Ta on parem kui eelmine. Jah. See on diskursus, kus me leiame ühise keele. Ma arvasin, et see on universaalne arusaamine. Ei, ma ütlesin, et jah, see ongi. Viies aeg oli viies. Mina ei tea. Eelmine oli halb ja suht kesine. Võt. Ja Kallan, päriselt. Nii. Räägi nüüd välja. Mida?
Mida ma rääkimates? Te pidan parem kokku leppima seda või? Issud, heakene küll. Tulge 5. detsembril mökkusse kell 7, siis Allan räägib välja. Tallinna mökkusse, rõhutame selle. Jah. Ei, te võite Tartu mökkusse ka minna, sest Tartu mökk on ka väga tore kohta. Ma mingi... arvan, millegi pärast Tartu mökk on äkki esmaspäeva õhtul kinni sellel ajal. Jumal, see teab. Tead, raha ei haise. Jah. Meie ainus Tartune vist tahtis ka Tallinnasse tulla selle päeval. Sest pole mõtet mökkusse Tartus minna. Tulge Tallinna mökkusse 5. detsember kell 7. Kohtume seal. Kui ei kohtu, siis kohtusime internetis sellepärast, et või kohtume internetis. Tänane saade oli selline, järgmine kord juba hoopis teissugune. Nii et, tšau. Tšau. Tšau.